Самир Кәыҵниа хәымз ихыҵуеит, иара иаамҭа ааиаанӡа диит, иан лгәабзиара ахьеицәахаз иахҟьаны. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны асаби иҭагылазаашьа уадаҩын, акислород азымхара иман. Даниз 11-тәи амш азы Самир ихшыбаҩ ахьчыз иахҟьаны ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭахь диаган. Аҳақьымцәа иаҭахыз агәаҭарақәа мҩаԥыргеит, аха уи аҿы ачымазара аанымгылеит, ахәыҷы ихала ихы изынкылаӡом, икапан иацлаӡом, иқәлацәа реиԥш деизҳаӡом. Раԥхьаӡа сышьҭалт абольница сыхәҷы изыҳәан. Санышьҭала, нас ус рҳәеит, срочно кесарево ҟаҳҵароуп ҳәа, нас на 37-й неделиаҿы ахьси кесарево ҟаҳҵеит, нас абырзы, нас амза рзын диит. Иқәлацәа дрыхьӡаӡом. Нас дрыхьӡарц азыҳәан, нас сцеит, нас слазҵааит аневропатолог. Ус лҳәеит, ари шықәсык иҟаҵаанӡа ҳаимыҵхыр, ари иаҳагьы нас деицәахоит рҳәеит, нас. Аиҳәшьа димоуп, раԥхьатәи аӡӷаб. Уи ҩышықәса лхыҵуеит. Уи нас хымз анылхыҵуаз лхы лкуан, егьи нас ишаҭахыз, ари икӡом. Есымша иган хык лхьоуп ихы ику. Иаирҳәӡом. Самир иҭаацәа иаразнак аспециалистцәа ирыдҵаалеит, дара иагьышьақәдыргылеит заатәи адиагноз анервтә система аахаҭоуп ҳәа. Иҳәатәуп ари ачымазара шәарҭарас иацу ахәыҷы ипсихика аҿиара аанкылара шакәу. Убри аан ацәажәара илшом, иара убас анервтә система иадҳәалоу афункциақәа рыԥхасҭахара иахҟьаны асиндром цәырнагар ауеит. Самир изышьақәыргылоу адиагноз иԥсҭазаара ашәарҭара иҭанаргылоит. Иахьатәи аамҭазы иара хымԥада ахәышәтәырҭаҿы ашьҭаҵара иҭахуп. Имоу ачымазара ахәышәтәра ауеит Москва иҟоу ахәыҷтәы психоневрологиатә хәышәтәырҭаҿы. Уи азы иаҭахуп 350 нызқь аԥара. Аҭаацәа рзы арҭ аԥарақәа рыԥшаара уадаҩуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ҳасаб азуны, Самир иҭаацәа зықәгәыӷуа ауаа иаадырԥшуа агәыҳалалра ауп. Асаби ианаамҭоу ацхыраара иоур, уи иалнаршоит инервтә система хәҭа-хәҭала, мамзаргьы зынӡа ашьақәыргылара. Нас иаҳҭап Самир хәыҷы ус еиԥш алшара, ианеизҳалак, иқәлацәа реиԥш акала дрыҵамхакәа дҟаларц. Иахьа ацхыраара иҭахуп ахәыҷы, афонд Ашанахь имҩахыҵыз аҭаацәа рхәыҷы Самир Кәыҵниа. Аԥсны иқәынхо зегьы рахь аҳәара ҟаҳҵоит, ишаамҭоу абыржәы ацхыраара ҟаҳҵарц ҳаидгылан, избанзар иахьа еизгатәу аԥара ахәыҷы иԥсҭазаара иақәнархоит. Ари ачымазара даара иуадаҩуп, ахшыҩи ахи иадҳәалоуп, уи даара ицәгьоуп, ианаамҭоу ацхыраара иоур, ахәыҷы иԥсҭазаара иқәлацәа реиԥш имҩаԥигоит. Аҳәара ҟасҵоит Аԥсны иқәынхо рахь зегьы, ҳааидгылан аԥара еизаҳгап. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху инашәышьҭ «Ажәа Добро» аномер 50-50 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.